Kekik, sağlık için pek çok faydası bulunan şifalı bir bitkidir. Besin değeri çok yüksektir. İçerinde pek çok faydalı vitamin ve mineral bulunur. Mikrop kırıcı özelliğinin yanı sıra bağışıklığı da güçlendirdiği bilinen kekik, kendine has kokusuyla rahatlatıcı bir niteliğe de sahip. Limon ise, doğada C vitamini bakımından hem en zengin, hem en etkili olan besinlerin başında gelir. Turunçgiller ailesinin diğer üyeleri gibi içerdiği yüksek miktarda C vitamini, potasyum, magnezyum, folik asit, lif ve mineral içeriyor. Yine turunçgiller gibi güçlü bir antioksidan olan flavonoid içeren limonun faydaları saymakla bitmiyor. Son malzememiz olan balın faydalarına katkı sağlayan en önemli özelliği, içerdiği vitaminler ve mineralerdir. Balın içerinde C vitamini, B1, B2, B3, B5, B6 vitaminleri, kalsiyum, fosfat, sodyum, demir, magnezyum, potasyum ve klorür bulunur. Gelin önce kekin faydalarından başlayalım. Başlamadan önce, kanalımızın istatistiklerine baktığımız zaman, izleyenlerin %96'sının abone olmadan izlediğini görüyoruz. Bu durum bizi oldukça üzüyor. Sizlere daha iyi videolar sunabilmemiz için, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Kekin faydaları nelerdir? 1. Görme yeteneğini artırmaya yardımcı olur. Kekik, yağda çözünen bir vitamin ve bir antioksidan olan A vitamini açısından zengindir. Sağlıklı bir mukus zarını ve cildini desteklemek ve korumak için gereklidir. Böylece kekik daha iyi görmeyi teşvik eder. 2. Soğuk algınlığı, öksürük ve boğaz ağrısını tedavi eder. Kekik, antiseptik ve antibiyotik özelliklere sahip olup, soğuk algınlığı ve öksürük için mükemmel bir ilaçtır. Kekik ayrıca bronşit tedavisinde de kullanılır. 3. Akne tedavisine yardımcıdır. Kekik mükemmel antibakteriyel özelliklere sahiptir. Bu nedenle akneye neden olan bakterilerle savaşmada çok etkilidir. Kekik, çeşitli cilt problemlerine neden olan bakterileri ortadan kaldırarak cilt sağlığını korumaya yardımcı olur. 4. Kemikleri sağlıklı tutar. Kekik, K vitamini ve mükemmel bir demir, kalsiyum ve manganez kaynağıdır. Bu mineraller kemik sağlığında önemli bir rol oynar, uygun kemik büyümesini ve gelişimini destekler ve kemik bozuklukları riskini azaltır. Böylece kekik, sağlıklı kemiklerin korunmasında ve kemik hastalıklarının önlenmesinde yardımcı olur. 5. Kardiyovasküler hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Kekin anti-inflamatuar ve antioksidan özelliklerinin kombinasyonu, kardiyovasküler hastalıkların ana nedeni olan kronik inflamasyonun önlenmesine yardımcı olur. Damarları ve atardamarları rahatlatır, kan basıncını düşürür ve kalbi güçlendirir. Limonun faydaları nelerdir? 1. Hazımsızlık ve kabızlığa iyi gelir. Limon suyu hazımsızlık ve kabızlık ile ilgili problemleri tedavi etmeye yardımcı olur. Limon kan temizleyici özelliğe sahiptir. Bu nedenle öğle yemeğinden veya akşam yemeğinden sonra limonlu bir içecek içmek oldukça faydalıdır. 2. Böbreklere faydalıdır. Limonun bilinen en yaygın faydası böbrekleredir. Böbreklerde taş oluşumunu azalttığı gibi taş dökümüne de yardımcı olur. Mesane ve böbreklerin pH değerlerini yükselterek çalışma işlevlerini artırır. 3. Kanı temizler. Kan içindeki maddeler azalınca kanın pıhtılaşması azalır. Bu da erkeklere oranla kadınlarda da sık rastlanan, yüksek tansiyon ve inme gibi rahatsızlıkların yaşanma riskini artırır. Ancak limon kanı temizleyip basıncı dengelediği gibi, kanın pıhtılaşmasını da sağlayan maddeler içerir. 4. Kalp ve damar sağlığını korur. Kötü kolesterol seviyesini düşünerek kalp ve damar sağlığını destekler, damarların sertleşmesinin önüne geçer. 5. Kilo vermeye yardımcı olur. Limon kilo vermeye yardım eden çözünür lif türü olan pektin içerir. Ayrıca limon şekerin emilmesini yavaşlatabilir. Balın faydaları nelerdir? Bal, solunum sistemini ve bağışıklık sistemini desteklemek için kullanılan doğal bir tıbbi üründür. Antioksidanlar ve doğal şekerler bakımından zengindir. Öksürük, ateş ve diğer soğuk algınlığı semptomlarına yardımcı olabilir. Solunum yolları enfeksiyonlarının kötüleşmesini önlemek için, virüs ve bakteriler üzerinde doğrudan etkilidir. Aşırı balgamı yok ederken boğazınızı rahatlatan doğal bir balgam söktürücüdür. Öksürme ve hapşırmanın neden olabileceği tahrişleri azaltan anti-enflamatuvar etkisi olan besin maddeleri içerir. Kekik, limon ve bal karışımı nasıl yapılır? Tek başlarına birçok faydaları bulunan bu üç besinin, bir araya gelerek tüketilmesinin de sağlığımıza çok ama çok faydası vardır. Bu antiviral çayı yapmak çok kolaydır. Sadece birkaç dakikanızı alır. Öksürük ve soğuk algınlığı gibi bir dizi hastalıktan kurtulma amacıyla kullanılan bu karışım, aynı zamanda enfeksiyonlarla savaşır.
Malzemeler: 1 bardak su, 1 çay kaşığı kekik, 2 yemek kaşığı limon suyu ve son olarak 1 yemek kaşığı organik bal. Hazırlamak için suyu yüksek ateşe koyun. Kaynamaya başladığında, sıcaklığı düşürün ve keki ekleyin. 5 dakika pişirin ve daha sonra ocaktan alın. 10 dakika demlenmeye bırakın ve sonra süzün. Limon suyu ve bal ekleyin ve bunlar çözünene kadar karıştırın. Artık karışımımız hazır. Öksürüğü hafifletmek için ihtiyacınız olan şey bu olabilir. Kışın ya da soğuk algınlığından muzdarip olduğunuz zamanlarda da rahatlıkla içebilirsiniz. Bu karışımı günde 2 bardağa geçmeyecek şekilde içebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.